Ve bu kez adresimiz Evkur. Diyetikon'da yeni hizmete açılan Evkur'da adeta yok. Farklı model ve desenlerde halı çeşitleri, yatak örtüleri, hediyelik eşyaların bulunduğu mekanda fiyatlar oldukça cazip. Evkur yeni evlenenler, evini yenilemek isteyenlerin veya çeyiz hazırlığı içinde olanları Türkiye'nin en gözde markalarıyla buluşturuyor. Evkur mağazasının sahibi başarılı iş adamı Demir Nur, hizmetlerini mikrofonlarımıza anlattı. Burada görebildiğimiz kadarıyla hediyelik eşyadan, halılardan çok zengin bir çeşit ürünleriniz var. Buraya gelen müşterilerinizi neler bekliyor? Müşterilerimiz genelde daha kaliteli ve daha Türkiye ürünleri ağırlıklı bu hediyelik eşyalar istiyorlar. Ondan sonra bu halılardan bu sene indirime girdik. 3 şubemiz var. O şubelerde de aşağı yukarı fiyat 3 aşağı 5 yukarı aynı. Çünkü halı sektöründe bayağı bu sene bir büyük rekabet yaşanıyor. Onun için mecbur fiyatları aşağı çekmek zorundayız. Onun için böyle milletimize, insanlarımıza hizmet etmek içimizde geliyor. Bu işi zevkle yapıyoruz. Sattığınız ürünlerin tamamı Türkiye'den geliyor. Halılarımızın %100'ü Türkiye'den geliyor. Yani ev hediyeleri, bu hediyelik eşya falan %70 Türkiye'den geliyor. Öbürlerinin bazılarını Almanya'dan temin edebiliyoruz.